إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Bann frer, bann ser, sa leson la, se enn kontinuite de leson ki nou fer semenn pase, kot nou pe esey get enn kout nou sitiasion, kouma ti bizin ete e kouma li ete apre Ramadan ki inn travers avek nou. E semenn pase, nou finn montre kouma, par lord Allah, nou finn explike kouma ki dan leta de roza, kan nou ti pe gard roza, nou ti gagn lord avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ki nou elwagn nou avek move aksion ek move parol. Answit, nou finn explik lor la kouma apre Ramadan, nou bizin normalman benefisie avek sa lantrennman de gard roza. E dan sa leta de roza la, gard labous ferme, se enn lantrennman sa. Alor, anfin, se sa ki nou explike semenn pase, e osi, pwin inportan ki nou explike semenn pase, ki bann frer, zot bizin sarye sa mesaz la, bann ser bizin sarye sa mesaz la andeor. Ki mesaz? Se ki Ramadan inn termine, me laport tawba pankor ferme. Se enn mesaz tre inportan, parski zot kone sa voulwar, voulwar. Mo kontan ki mo gid enn dimoun, atraver mwa, Allah gid enn dimoun. Sa se enn pasion, sa se enn pasion. Parey kouma ena dimoun, li ena pasion dan manze. Savedir kan ou met manze divan li la, li kapav nek gete, li dir ou sa manze la, sa nana pli bon. E li kapav vwayaze sorti Poudre d'Or, li al Mahebourg, zis pou li al gout enn manze. Pasion manze. Pourtan halal, travay, tou halal mem la. Nou pa pe koz haram ditou la. Si haram, savedir haram. Non, nou pe koz dimoun ena pasion. Pou tir dimoun dan dezobeisans Allah, par led Allah ek par permision Allah, pou met li dan lobeisans Allah, sa se enn pasion sa. Se, an arab, apel sa shafaqa ek rahma. Savedir enn dimoun, li ena sa konpasion e sa pitie pou ki kan li trouv enn dimoun dan dezobeisans Allah, li remersie Allah ki li, Allah inn fer enn faver lor li. Hein? Ki li fer? Allah inn fer enn faver. E sa faver la, li enn tes. Sa faver la, li enn tes. Dan Jumma semenn pase, si zot ekout Quran House, anfin, mo'nn koumans lor tes, e inshallah, sa semenn la, mo pou kontign explik lor tes. Ki et gide, Allah gid ou, enn faver Allah. Parmi so bann faver. Aster sa faver la, demann ki ou remersie Allah, pa anon pa ki kan Allah inn fer enn faver, se enn kou la nou, kan nou pe get bann dimoun dan dezobeisans Allah, koumadir, nou pe get zot avek enn lizie de ihtiqar, denigre, oubien an mem tan de zizman. Non. Wi, konseye, nou pe trouv enn dimoun dan dezobeisans, nou bizin konsey li. Wajib pou nou konsey li. Nou trouv enn dimoun dan dezobeisans Allah, obligatwar konsey li. Pa sipa imam kan pe sorti, li pou konsey li. Non, non, non. Sem ki mo kapav fer kozri, mo kapav kontign fer kozri, nou kapav koz 24 er, nou kontign explike, nou koze, nou koze. Selman, si bann dimoun, si mem lorater e bann ekouter, nou pa pran bann rezolision, nou pa sanz nou mindset, fason de voir les choses, fason d'analize les choses. Mo montre zot, la mo pe vinn lor sa zafer de pardon, konpasion e gide. Savedir enn dimoun, li fer zefor, kifer? Kifer li gagn sa traka ki li tir enn dimoun dan dife? Kouma ponpie, kifer? Zot kone kifer? Rezon prinsipal, oblize fer li. Oblize par ayat Koran. Pa mwa ki vinn dir oblize, non. Zot kapav dir, "Bhaijan, ou vinn fer kiksoz ki Allah ek so Rasoul pa'nn fer oblize lor nou. Ou vinn fer oblize." Non. Non. Dan Koran, li fer oblize. "قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني." Mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koze dan Koran. Allah pe fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koze dan Koran pou dir, "Mwa e bann ki swiv mwa, zot invit dimoun ver Allah avek laklерvwayans." Right la. Enn ayat Koran. Ena boukou, me mo pa pou rant dan detay de sa size, de pou montre bann frer, se enn responsabilite antan ki bann manb de ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dapre mo kapasite, biensir. Dapre mo kapasite, nou pa pe dir enn dimoun al, nou pa pe dir tou dimoun bizin mont lor mimbar la. Nou pa pe dir tou dimoun bizin trap enn mikro koze, pa sa ki nou pe dir ki sak manb de la kominote, li ena enn responsabilite ki Allah inn donn li dan Koran e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn li dan Sunna, pou ki li bizin kontign konsey dimoun. Lerla mem ki sitiasion pa agrave, pa vinn kouma inn arive azordi. Zot anvi fer enn analiz lor kantite masjid ki nou ena, mwa, mo dir zot, mo fek koumans abitie dan Plaine Verte. Savedir, avan ki mo abitie dan Plaine Verte, savedir mo ti Terre Rouge, mo nek pase, mo al lakaz. La, mo pe vir dan le semin, dan le, an arab apel sa shi'a. Savedir dan bann ti semin, mo pe vir dan tou bann ti semin, dan mo pe gete kantite masjid ki nou ena. Me sa masjid la, so lekleraz, normalman, li bizin aparet dan sa sosiete la. Dakor oubien pa dakor? Kan ena enn masjid la, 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 ena enn lekleraz de gidans e konesans ki bizin sorti e li fer lefe dan sosiete. Li fer lefe 10 poursan, 20 poursan, 30 poursan, 40 poursan, 50 poursan, li monte dapre zefor ki masjid ek so administrasion, ek so imam, ek so da'i, ek so khatib, ek so musalli fer, li pou ena enn lefe dan sa basti la. Sa mindset la, si li pa koumsa ki pou arive, nou pou pase, nou pou trouv 10 dimoun pe diboute, pe koze, pe bwar, nou ale, nou fer namaz, nou retourne, nou ale, sa bann dimoun la kontign res parey. E ou kone, si mo poz kestion, kifer ou pa'nn dir li non? Ebe, kat fwa mo'nn dir li, li pa'nn ekoute. Apre, mo'nn aret dir li. Koumsa mem sa, non? Konklizion, aster sa zafer, mo'nn dir li kat fwa, senk, sis fwa, mo'nn dir li. Toulekou, depi enn an, mo pe dir zot, zot pa'nn ekoute, mo'nn aret dir zot. Sa aret dir zot la, ena enn evennman parey dan Koran, ayat Koran inn desann akoz sa evennman de mo'nn dir zot senk, sis fwa, apre mo'nn aret dir zot. Ki ayat Koran? Seki dir mwa ki ayat Koran, 100 roupi. Hein? Tro tigit. Fer raham lor mwa, do. Ki sa dir? Mem an tradiksion, mem an kreol, tou. Mo pa pe rod verse la, so nimero, so soura, so arab, me kouma dir, nek dir mwa ki, zot pa'nn tande ki inn arive, zot pa zame zot tande ki ti ena enn dimoun pe pase, li trouv bann dimoun pe dezobeir Allah, li'nn dir zot enn zour, de zour, trwa zour, katriem zour, li'nn aret dir, li dir, "Ey, ousa li osi inn koumans asiz ar zot tou." Allah dir dan soura Maida, "لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون." Sa ayat Koran la, sa de ayat Koran la pe explik sa sitiasion ki mo pe dir zot la. Pa kapav arete, li pa, ou ankor vivan, ou ankor pe respire, ou bizin konseye. E konseye avek sa soufrans e sa lamour ki tir sa dimoun la kot li ete. Pa kouma dir konseye, pou dir mo'nn dir twa, me get to zafer. Mwa, mo pe dir twa pou to rant dan jahannam. Li pa dir mo pe dir twa pou tir twa dan jahannam. Ena enn kalite, ou kone, enn dimoun li kapav servi enn lalanp lalimier pou eklere, e li kapav servi enn lalanp lalimier pou, hein? Poukwa? Ranplase le tire. Pou brile. Pou brile. Li kapav pran enn lalanp later, lalimier, pe alime pou li ekler nwarte bann dimoun, e li kapav servi sa lalimier la pou li bril partou. Li depan le porter, le problem pa dan lalimier. Lalimier, li la pou eklere. E li la pou brile. Kisannla ki pou donn direksion de brile oubien de eklere, se le porter. Alor, bon, la, mo'nn ariv ziska la akoz sa zafer pardon, laport pardon ouver, e nou tou, nou ena pou sarye sa mesaz la pou ki bann dimoun konpran ki laport pardon, mem apre Ramzan, li ankor ouver. Akoz sa mo dir sa la. E deziem, mo pe rod fer bann frer konpran, ena enn mindset ki bizin sanze, bizin arete ek sa mindset, mo vini, mo asize, mo kas enn ti poz, mo apiye, kouma dir, enn ti relax time, mwa nou ekout enn tigit parol. Apre, non, bizin la, mo'nn vini, mo bizin pran enn zafer, sa zafer ki mo'nn pran la, mo ena pou al desarz sa responsabilite la, andeor kan mo sorti la, mo ale. Sa mindset la, anmemtan, ekout bien sa rekonpans, enn dimoun ki Allah gide atraver ou, tou so bon aksion ki li pou fer pou kontign rant dan ou account, mem ou'nn mor. Kan ou dan kabar, ou pe dormi, sa dimoun ki pa ti pe fer namaz, sa dimoun ki ti dan lalkol, sa dimoun ki ti dan ladrog, sa dimoun ki ti dan zina, enn ti parol ou'nn dir li, "Per Allah, mwa osi mo ena gouna, selman mo pe dir twa, mo'nn trouve aksion la, mo pe dir twa an kasiet mem, Kit sa aksion la, Allah pou kontan twa, fer tawba, Allah pou pardonn. Ki Allah pou pardonn mwa, mem tou sa bann ane mo'nn fer zina la? Wi, Allah pou pardonn twa. Li fer tawba, li rant dan masjid, ki arive? Toutlong sa dimoun, sa la, so lavi ki sa dimoun la, li pou fer bon aksion, ou ou'nn fini mor, ou'nn ale osi, hein, ki pou arive? Rekonpans. Mazine ki dan Ashara Mubashara, pena hadis sahaba ki Rasoul sallam inn donn bon nouvel, zot fini gagn jannat la. Dayer, tou sahaba osi, Allah inn fini done dan Koran, zot gagn jannat. Dan Koran, Allah inn fini dir, Allah inn pardonn zot. Wi, nou'nn gagn bann Ahbash ki inn vini lokal osi Moris, ki zot dan zot sours de zot alim, zot koz kont Muawiya radiyallahu anh, Khalid ibn al-Walid radiyallahu anh, avek ankor bann sahaba, e sirtou Aisha radiyallahu anha osi. Right la? Be Allah dan Koran pe dir inn fini pardonn zot. Eski to ena ayat Koran ek hadis kot inn dir non, pa, inn sanz sa pardon la, inn fer li revinn koler? Be konpran kouma dir la? Ayat Koran dir, "Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di kada yazighu qulubu fariqin minhum." Sa ayat Koran. Right la? Sa Koran ki nou ena ant nou la, pe dir Allah inn pardonn zot. Savedir, ti ena pese, pa ti ena pese, Allah inn pardonn zot. Fer kouma dir, okour zot lavi, inn ariv enn bann diskision ki finn ena ant bann sahaba. Me Koran inn fini pardonn zot. Eski inn gagn lot revelasion ki vinn apre Koran, dan lan 60 Hijri, 70 Hijri, dir, be aster Allah inn sanz sa pardon la, inn fer vinn pinision? Non. Pe konpran ki mo pe dir la, frer? Savedir bann sahaba, zot tou, zot inn gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala e zot inn gagn bon nouvel jannat. Me mwa, mo pe dir sa 10 ki Rasoul inn mansione, sa ki nou apel Ashara Mubashara bil Jannah, sink ladan, se atraver Abu Bakr radiyallahu anhu ki zot inn gagn hidayat. Aster mazinn Abu Bakr radiyallahu anhu, li kan li dan so kabar laba, sa sink la, tou seki inn fer, inn rant dan account de Abu Bakr radiyallahu anhu, san diminie sa sink la, zot aksion, zot hisab. Be mazine ki letan enn dimoun li sanz so mindset, savedir mwa dan travay, mo abitie al Zohar, ena trwa frer, namaz la mem, mo trouv zot mem al namaz, Jouma osi zot pa ale. Fer kouma dir, nou dir enn sitiasion koumsa, ki mo koumans fer? Premie zafer, mo fer lintansion zis pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki Allah kontan mwa e satisfe avek mwa. O Allah, gid, donn mwa tawfik. Mo pa konn koz arab, mo pa konn ayat Koran an arab, mo pa konn hadis an arab, selman seki mo ekoute, mo kapav pas li avek sa niyet, ek sa konpasion, avek sa pasion, avek sa lamour, avek sa volonte, avek sa willingness pou tir sa dimoun la dan dezobeisans, Allah subhanahu wa ta'ala, definitivman, par sa zefor ki ou pe fer la, ou pou trouv barakat sa zefor la, ou trouv sa trwa dimoun la koumans al masjid. Si mindset la pa koumsa, nou kontign ale, vini, nou rant dan masjid, nou sorti masjid, kontign fer kozri. Selman nou pa koumans pran bann rezolision dan nou lavi, bann ki pe ekoute, bann ki pe aprann, bann ki pe koze, bann alim. E Allah subhanahu wa ta'ala, dan enn ti soura, dan enn ti soura, zot tou konn soura la. Ki soura? Wal Asr. Allah fer serman lor letan. Ki li dir? Innal insana, an verite, insan, lafi khusr. Insan dan perdision. Savedir tou insan dan perdision la. Kot li koumanse premie insan? Adam alayhis salam. Ziska dernie insan ki pou existe, Koran pe dir zot tou dan perdision. Savedir anbiya alayhimus salam, tou pe tom ladan la. Answit, li dir, illa, exepte. Dan exepte la mem ki bann anbiya rant ladan, bann salihin rant ladan, bann alim pou rant ladan, bann dimoun pe fer dawa pou rant ladan, bann dimoun ki pa da'i, pa alim, li osi, li adopte bann kalite ki mansione dan sa kat kalite, dan sa soura Wal Asr la, li osi, li pou rant ladan. Ki sa kat kalite la sa? Illa alladhina, nimero 1, wa amilu salihat. Nimero 2, wa tawasaw bil haqq. Nimero 3, wa tawasaw bis sabr. Savedir, mo panse, mo pou aret sa la, mo panse bann frer fini konpran, ena enn mindset ki demann enn sertenn reformat dan fason ki nou ekoute e dan fason ki nou fer avek seki nou ekoute, kouma nou servi sa par lord Allah. Inshallah, li kapav vinn enn parmi bann mwayin ki li improve, amelior halat de nou sosiete. Sa kler? Sa se seki inn traverse semenn pase e anmemtan enn ti lanfaz lor sa zafer ki nou pran sa responsabilite, nou al partaz sa mesaz ki nou ekoute la. Mo oblize pas lor evennman tortir. Mo oblize pas lor evennman tortir parski fason ki dimoun analiz bann evennman, se inkrwayab. E mo pou explik zot so lalwa. Lalwa vedir ki prinsip de panse, kan enn dimoun fer enn erer, mo pa pran pozision opoze de so erer. Fer koumadir Larabi, li pe met lamizik, li pe aster. Si koumadir bann alim Larabi inn dir pa gagn drwa demann dwa avek kabar. Mo pou al mars avek enn lekip ki dir gagn drwa demande, parski sa bann savan ki pe dir pa gagn drwa la, se bann savan ki mars ek Larabi, e Larabi pe met lamizik, li pe met lintere, li pe fer Hajj vinn ser. Mo al pran pozision opoze, sa se lafason de panse. Mo apel sa, mwa, akida reaktiv. Ki akida? Reaktiv. Dan Moris ek dan lemond, boukou dimoun, linn rant dan soufizm, kot ladan ena bann egzazerasion, pa enn soufizm ki, ant gime, ti kapav, koumadir, ena bann mukhalafat, me selman pa dan fondasion, dan fondamantal. Zot rant dan bann group e dan bann sekt baze lor zot lennmite ek zot laenn ki zot ena par erer ki Larabi Saoudit fer. Me eski sa se lafason de reazir ou sa nou bizin gete ki Koran avek Sunna pe dir, lerla nou swiv, nou pena pou gete ki Larabi pe dir e ki bann opoze de Larabi pe dir? Si koumadir mo pa dakor avek Larisi, vedir mo bizin siport Ikrenn? Se koumsa lalozik? Non. Fer koumadir bann ki pa dakor avek Ikrenn, sa vedir zot bizin siport Larisi? Seki pa dakor ek Larisi, vedir bizin siport Ikrenn? Me kifer mo bizin, kifer Allah pou poz mwa kestion, kisannla to ti pran par kan lager Ikrenn ek Larisi? Non. Pe konpran mo dir? Nou apel sa akida reaktiv. Dan sa evennman de tortir, definitivman, be lapolis pe tortir bann dimoun, setadir zot pe kas zot prop lalwa. Wi, non? Setadir bann lapolis, zot pe kas zot prop lalwa. E sa inn vinn an piblik, pran depi 2019, 2020, aster sa inn vinn an piblik, savedir nou konn enn kiksoz ki nou pa ti kone, ki bann lapolis pe fer tortir avek prev video. Me aster, savedir, se kouma mo vinn pran par sa lot ki'nn et tortire la, mem si li ti pe fer vol avek violans, li ti pe fer viol, mem si li ti pe vann ladrog, mo bizin pran so par akoz bann inn tortir li, ouswa mo bizin rezet sa tortir ki bann inn fer la, me selman mo pa kapav vinn dan kote selwi ki li, li pe vann ladrog, li pe touy mousalman, par exanp, mo pe dir. Mo pa pe dir sa bann dimoun ki'nn et tortire la ti pe vann ladrog la. Mwa, mo pe explik lamas mizilman kouma nou bizin reflesi. Nou ena pou rezet sa tortir la, parski sa bann lapolis la, zot pe fer bann aksion ki lekontrer zot prop lalwa, me sa ve pa dir ki mo bizin vinn dibout dan sa kote de sa bann dimoun la isi, letan al gete, zot file pa blan ditou. Kler? La, set fwa si, ki pe arive dan Moris, enn kou la, lamas morisienn, li, li pe vinn siport, enn kou la, sa bann dimoun ki, mo pa pe dir sa trwa la, la. Mo pa pe dir sa bann dimoun ki, mo pe dir, fodre pa ki lamas mizilman, set fwa si, kan li ena pou fer inkar, kan li ena pou rezet sa tortir ki ilegal la, ki li bizin pran par, ki sa bann dimoun ki zot, zot touy mousalman atraver vander ladrog, ouswa zot pe soutire, ouswa zot pe kokin, ouswa zot pe fer viol, ouswa zot pe fer vol, ouswa zot pe vann ladrog. Nou pa kapav pran sa pozision par isi la. Nou bizin reflesi nou Koran ek nou Sunna ki li dir. Eski li kler sa? Ena kikenn dir mwa non, seki ou pe dir la pa koumsa sa. Dir mwa enn kou. Ay, Suleiman. Nou pa kapav. Nou pa kapav vinn enn kominote reaktiv. Savedir, si mo pa par isi, mo bizin vinn par isi. E si mo pa par isi, mo bizin vinn par isi. Non. Twa, to bizin avek hak. Kot hak ete. Hak la, zouloum la pe fer lor mizilman. To bizin siporte, to bizin lager kont sa zouloum la. Zouloum la pe fer kont enn lot insan. Si to lager kont sa zouloum la. Me sa lager kont sa zouloum la, li pa donn twa drwa pou twa al siport enn kiksoz, pa kone ki ka, ki bann ka, ki bann la ti pe trape. Nou bizin et zis. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Alor, mwa, mo pe dir bann frer, nou bizin pa prese. Wi, nou rezet milion poursan abi di pouvwar, me anmemtan, nou bizin get bien ki, atansion, kan nou pe dir sa, savedir pa krwar ki nou pou vinn siport sa enn kou la, selwi ki li, li ti gagn trape akoz li ti pe fer vol avek violans, oubien li ti fer, par exanp, viol, oubien li ti pe vann ladrog, oubien enn dimoun ki vann ladrog, bann la inn pintir li bien. Bizin get bien, ouswa li touy dimoun osi, sa enn kou la nou pe vinn dan kote di kriminel, kan nou pe rod fer enn reze de sa labi di pouvwar polisier la. E nou, nou kominote finn ena abi di pouvwar boukou fwa, ankor ena. E res ena mem toultan. Wi, nou rezet labi di pouvwar, nou rezet ki bann lapolis, zot pran lalwa dan zot lame, bizin pas par sistem ki zot, zot mete. Nou sistem Allah, nou. Me selman enn mousalman bizin get bien, tansion, sa enn kou la, avek akida reaktiv, ou trouv li, li pran lot kote, letan li pran lot kote, kisannla ki li pe siporte? Selwi ki li ena kes krim lor li, selwi ki li ena kes vol avek violans, selwi ki li, li vander ladrog, nou bizin pran prekosion. E mo pe redir klerman, parski sa leson la live, mo pa pe dir ki sa bann ki'nn et tortire la, sipa ena kit akizasion kont zot. Mwa, sa mo pa kone mwa. Selman mo pe dir ki nou bizin get bien avan ki nou pran bann pozision, e nou bizin pran bann pozision ki Koran avek Sunna inn ansegn nou. Bann frer ek bann ser, dan leson semenn pase, nou ti pe koz apre Ramadan, nou relasion avek Koran. Lerla nou ti terminn leson lor Koran, mo'nn fini explik linportans Koran dan lavi enn mousalman. Me la, seki nou pe trouve, se ki kouma Koran, Allah subhanahu wa ta'ala inn avoy li enn solision pou tou nou bann problem. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura An-Nahl, "ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين." Ki ete Koran, li enn klarifikasion pou tou kiksoz. Ki ete? Aster kan Koran li enn klarifikasion pou tou kiksoz. Par exanp, kouma mont lakaz, ki sima bizin servi? Non. Tou kiksoz ki Allah inn mete pou ki insan realiz so lobzektif dan dounia. Kler la? تبيانا لكل شيء ما يحتاجه الإنسان. Kan pe dir Allah, pe dir Koran, enn klarifikasion de tout soz pou ki enn insan ek so sosiete, li realiz rezon zot lexistans dan sa dounia la. Allah inn avoy sa Koran, ena tou ladan, ki to bizin fer e ki to pa bizin fer, kouma to bizin fer pou to realiz sa rezon la. E kouma mo dir dan leson bonnter, a sak fwa ki mo dir Koran, li ikonpri ki li? Sunna. Pena, pa kapav disosie, pa posib disosie le sunna du Coran de Rasoul, Koran, nou pa kapav disosie avek sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor dan Koran, ena enn soz. Aster, nou ena problem, ena problem ekonomik, tou kiksoz pe vinn ser, vre? Dan lemond, dan Moris, ena abi dan profit bann exkiz pou ogmant pri, san dout. Sheikh Imtiaz inn fini explik sa an detay. Alor, me selman nou, mousalman, nou ena de mwayin ki enn dimoun viv dan dounia. Enn mwayin mondenn, savedir enn dimoun pou li manze, bwar, ki li bizin fer? Bizin travay. Sa se Koran. Dan Koran, bann anbiya alayhimus salam, Daoud alayhis salam, Suleyman alayhis salam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann anbiya alayhimus salam ti pe travay. Right la? Savedir travay se enn mwayin ki Allah inn mete, mwayin mondenn pou nou gagn rizk. Answit, ena lot mwayin ki nou gagn rizk nou. Ki ete? Spiritiel, nou kapav apel li spiritiel. Par barakat, par rahmat Allah, Allah so faver, Allah donn rizk kot nou pa pe atann. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Selwi ki ena taqwa, Allah donn li so rizk. E rizk vedir tou seki li bizin, kot li pa pe atann. Savedir, ena de mwayin dan Koran ek dan Sunna ki montre enn mousalman pou li gagn so rizk. Nimero 1, bann mwayin duniawi, mondenn. E mo al travay, gramatin mo leve, mo sorti swalat, mo fini lir mo Koran, mo pran mo loto, mo pran mo taxi, mo pran mo, kouma apele, mo zouti, mo ouver mo laboutik, mo al travay, rizk. Apre, ena enn deziem mwayin spiritiel ki inn garde dan Koran ek dan Sunna. Par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rant dan masjid, li trouv enn sahaba, koumadir, kan li pe gete mem, li pe trouve ki, koumadir, sahaba la, koumadir, pe paret, koumadir, muhlak. Muhlak, koumadir, inn fini et, inn detri avek traka, avek presion, avek stres, dan nou wording. Rasoul sallam inn dimann li, "Ki'nn arive? Ki'nn ariv twa?" Li dir, "الهم والغم والديون." Li dir, "Rasoul sallam, traka, difikilte, det partou." Rasoul sallam dir, "Eski to pa oule mo montre twa enn dua ki to lir lematin ek lapremidi, Allah tir twa e pey to bann det?" Be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti, pa ti bizin dir li, be to bizin al travay, to pa asiz dan masjid. Savedir, isi, se enn lansegnman de deziem fason ki Allah inn mete dan nou din pou nou gagn nou rizk. Mwayin, ki mwayin? Mo apel li rouhani, mwayin spiritiel. Me selman, anmemtan, dimoun la bizin fer so zefor, so mwayin dunia, mondenn. Rasoul sallam dir li, dir, gramatin ek tanto, "اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من ضلع الدين وقهر الرجال." Wit kiksoz, Rasoul sallam inn montre li pou dimann proteksion avek Allah kont wit kiksoz ladan, dan sa dwa la. E ninport kisannla, li rant lor YouTube, li rant lor Google, li ekrir Hisnul Muslim, li pou gagn ti livre, deza ena li PDF, bon, existe ladan, zot pou trouv li, e dan tou liv dwa, ena sa dwa la. Dan bann hadith osi, dan tou bann liv hadith, ena sa dwa la. Right la. Savedir, isi, se enn mwayin ki pe ansegne ki mwayin? Hein? Pa monden, li spiritiel. Alor, enn mousalman, dan moman ki so bann mwayin monden inn vinn akour, nepli ena, pa pe ena rezon, ki li fer? Li koumans kokin? Li koumans pran lintere? Li koumans rant dan haram? Li koumans kokin drwa dimoun? Li koumans vann par diminie pwa? Li montre plastik la, mem grander, selman alinteryer, li diminie kantite, ouswa li amenn enn kalite ki radi'a, vedir enn move kalite. Answit, li bes so pri, li montre dimoun la ki mwa, mo pa pe mont pri, ler gete li sanz so kalite, eski sa? Oubien, li al fer zefor lor sa deziem mwayin ki Allah inn mete dan Koran ek dan Sunna, sa mwayin spiritiel ki, kan mo'nn fini fer mo zefor, mwayin monden ki dan mo kapasite, mo al rod avek led avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, pou li siport mwa dan sa moman de difikilte la. Anmemtan, nou bizin osi lev nou lavwa kont enn ekse, kont enn abi lor pri, baze lor bann fos rezon, si rezon la fos, si rezon la vre, li vre. Enn video sorti, nou pe aste lesans 39 roupi. Video la inn sorti, zot tou inn gete. Premie minis vini dir 74 roupi. Mwa la, aster la, mwa, Asraf, mo pa kone ki vre, ki fos, mo pa kone. Me bann dimoun ki exper dan le domenn, nek ena pou verifie si vremem li 74. Me lerla, savedir, nou, tansion nou amenn enn lager ki pa bizin, nou rant dan lager ki pa bizin, kot pa bizin, dan zour ki pa bizin, avek dimoun ki pa bizin, apre mousalman nek rantre kominote, nek et blame toutlong listwar dan Moris, nou bizin get bien. Mo pa pe dir bizin mont lesans la, pa sa ki mo dir la, mo pa dir pa mont, mo pe dir ki mousalman, li bizin get bien dan ki lager li rantre, kisannla so lager li rantre, kouma lager la pe fer. Mwa, mo telefonn frer Sakil yer, ala rat, mo telefonn li, mo dir li, mo pe koz so frer mor yer. Letan sa bann video de tortir la pe sorti, mo trouv enn mesaz, be, fami Anarat pe dir ki zot zanfan inn mor avek, bizin, ena enn problem dan la. Ase mwa ki mo fer, mwa, mo pa kone. Mo te dir, mwa, Bhaijan, 2019 sa. Me si pa al verifie informasion, pa gete ki pe arive, tousala. Me ou kapav rantre, ou kapav fer enn gran dezord e ou risk kominote deryer ou, apre kan pe ale, pa kone kot pe ale. E sirtou, nou, nou ena boukou lider dan nou kominote. Boukou lider. A sak fwa ki ena evennman, bann lider aparet. Parski pou servi lezevennman, pou vinn, pou hijack bann evennman, e pou pran kominote an anbiskad, lerla kominote vinn sou lanbiskad de sa bann dimoun la. Non, kominote, li atase avek so Rab ek sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seki vini, li bizin vinn montre nou Koran avek sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou ena pou rezet enn abi, nou pou rezet li, nou oblize rezet li. Koran, li donn nou lord pou rezet zouloum, opresion, agresion, linzistis, me selman pa pou al mars ar ninport ki, avek ninport kisannla, nek rant dan tou vagon, apre pa kone kot vagon pe ale. Kler? Right. La, mo'nn ariv ki Koran, apre Ramadan, li bizin ena enn par dan so lavi, mo'nn explike semenn pase. Azordi, mo pe dir ki sa Koran la, li enn solision pou nou rizk. Li enn solision pou nou difikilte ekonomik ki nou pe fer fas. Koran dir, "Walaw annahum aqamu at-Tawrata wal Injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walaw annahum", si bann la, bann la se Ahlul Kitab. Aqamu at-Tawra, vedir zot etablir zot liv Tawra. Kisannla ki ti gagn Tawra? Bann Yahoud. Wal Injil, kisannla? Kretien. Wa ma unzila ilayhim min rabbihim, e liv ki vinn ver zot, bann lezot kominote, kisannla? Mousalman, kan resevwar Koran, Allah pe adres avek bann Yahoud, ek bann Nasara, ek bann Mousalman dan sa ayat la, li dir, si zot etablir zot liv, si bann Yahoud etablir zot liv, bann Kretien etablir zot liv, zot ti etablir zot liv, e bann Mousalman ti etablir zot liv, sa se lekwasion, le rezilta ki ti pou arive, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, minhum ummatun muqtasida, wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Allah ti pou donn rizk depi lor lesiel ek anba lipie. Zame mo'nn dir la ki nou bizin soutir lopresion ek zouloum. Mo pa'nn dir sa la. Mo pa pe dir kouma sertin explikasion ki pe dir, fer istighfar, apre les bannla fer seki zot anvi. Non, les seki zot anvi, Lislam pa'nn montre nou res trankil lor linzistis, se pa lansegnman Lislam. Res trankil lor linzistis, se pa lansegnman Lislam. Me selman kouma mo'nn redir, nou bizin gete kot nou met nou lame, ar kisannla ki nou rantre, dan ki vagon nou pe rantre. Alor, dan sa ayat Koran la pe montre ki si nou etablir nou liv, enn dimoun li fer zefor dan so lakaz pou li etablir le limit. Zot rapel semenn pase ki mo'nn dir? Nou dir nou enn fami relizie, e sa bay la, so fami tou, mashallah, so bann zanfan bien relizie. Kouma mezir sa? Kisannla imazine, ki mo'nn dir? Kouma? Kouma nou mezir nou degre de relizie ki nou ete dan nou lakaz, dan nou travay, dan nou masjid, dan sime? Kouma nou? Se kantite inplemantasion ki nou inplemant lalwa Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lor la. Kler la? Savedir dan enn lakaz, nou, seki nou bizin fer, nou bizin inplemant seki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne. Zot finn ansegn de tip dedikasion, enn kiksoz pou oblize fer, enn kiksoz pou oblize pa fer. Gete? Oblize fer ek oblize pa fer. Enn dimoun dan so lakaz, li kone ki li pe fer, li manze, li bizin gete seki li pe manze, se bann kiksoz ki inn les li manze. Li pe fer biznes, li bizin gete sa biznes ki li pe fer la, dan fason ki li pe fer. Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu, li al dan bazar. Si li trouv enn dimoun pe fer komers dan bazar, li pa'nn aprann kouma fer komers, li donn li kout rotin. Sorti al aprann. Ki fer? Tansion li fer ghash. Tansion li tris le mizilman. Pa zis mizilman, pa ve dir ki li pa tris mizilman, li tris non-mizilman, non. Dan sa lepok la, sete enn Madina kot ti ena zis mizilman. Savedir, li pou dir ki pa gagn drwa fer tris li. Tansion to pe fer lintere, tansion fason ki to pe vann li, li defann dan Lislam. Alor, ki to bizin fer? Bizin aprann kouma fer sa komers ki mo pe fer la, al poz kestion. An bref, sak mousalman, so bann aksion, so bann parol e so krwayans, li bizin an konformite avek seki Allah ek so Rasoul inn ansegne, sallallahu alayhi wa sallam. E ena zafer, pena boukou sa. Pena boukou, ena tigit sa. Ki zot panse? Ena boukou kiksoz ki obligatwar lor nou, ouswa ena boukou kiksoz ki permisib lor nou? Ki pli boukou? Permisib. Ki lexanp dan Koran? Allah ki'nn dir Adam alayhi salam, "وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما." Al manze dan jannat kot to anvi manze. "ولا تقربا," komie shajara? Komie pie? Enn pie inn defann li, inn donn li permision ki ete. Hein? Komie to anvi, kot to anvi ale, enn sel zafer. Savedir, dan sa ledikasion ki Allah pe donn Adam alayhi salam, pe montre insan ki kantite kiksoz ki permisib, li boukou, boukou plis ki kantite kiksoz ki haram. E kiksoz ki obligatwar, li bien tigit konpare avek bann kiksoz ki normal, pena okenn lord lor la. Wi, non? Me enn mousalman, ki li ti bizin fer? Savedir, eski zot dakor ar mwa ki sak per de fami, li ti bizin kone 100% ki kiksoz mo bann aksion ki obligatwar e ki haram, pou li kapav diriz so fami? Me ou trouv tchatcha la, so labarb vinn blan, parezgar, ishraq li pa rat ditou, lindi, zedi li pa rat roza ditou, tahajjud li pa rat ditou, letan li pe kit so tifi travay, tifi la met enn kalite linz, kan li mont lor motosiklet, ziska linz andan pe paret. Zot panse li pa oule obeir Allah ouswa li pa kone? Ki zot panse? Mwa, mo dir li pa kone. Parski pou nou pans bon lor li, nou dir li pa kone. Me parski bann mousalman, eski difisil ki mo'nn ariv 25 an, avan mo al pran enn tifi, mo amenn dan lakaz pou vinn mo madam e mama de mo bann zanfan, mo'nn fini aprann ki bann kiksoz ki haram e bann kiksoz ki oblize fer? Difisil sa? Mo poz zot enn kestion la, difisil? Me enn dimoun li fini divorse, li pa kone ki ayat Koran lor maryaz li dir. La mo lor explikasion Koran la, hein? Inplemantasion Koran, mo pe explike la. E mo explik sa an relasion avek sa difikilte ekonomik, finansier ki tou dimoun pe fer fas dan lemond e mousalman pe fer fas, non-mousalman osi pe fer fas, ki par etablisman de sa Koran la, setadir ikonpri Sunna, Allah inn promet nou manze pou sorti lor lesiel ek anba lipie. Dakor avek sa la? Right la? Les mo explik zot enn ti zafer lor sa size de maryaz ek divors. Lerla, selman zot tou bizin reponn mwa la. Mo explik zot kouma enn divors deroule, dapre sunna. Savedir, premie kou, "Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunn." Premie lalwa. Konsey li. Konsey madam la. E si ekoute Hadji Oumar la, mo ti dir, sa letap ki inn mete dan sa ayat la, inn depase parski tifi la pe trape, pe bate tou, tifi la pe dir, "Gete ki to pou fer," li tir so loto trankil dan garaz, sorti, ale li. Gete twa ki to pou fer. Ayat Koran la pe koz enn lot senario li. Ayat Koran la ki pe dir, "Fa'idhuhunn." Fer waez ar zot. Explik zot. Ki pou explik zot? To kone Betty, dime to ena pou al rann kont kot Allah. Pa fer koumsa, pa diskite, pa lager, pa rod vinn, mwa ki, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Pena "An-nisa'u qawwamatu 'ala rijal." Ayat Koran la pa dir bann madam responsab pou tini ferm bann misie lor sirat al-mustaqim. Non, bann misie responsab pou fer bann madam tini ferm lor sirat al-mustaqim. Ayat Koran la pa dir sa. Ayat la. Alor, inn dir koz ar li avan. Answit, "Wahjuruhunna fil madaji'." Separ li. Savedir, pa gagn relasion avek li, sa pou enn pinision pou li. Me kote zordi, me madam la, li kit lasam, li ale, li kit lakaz, li fini ale. Sa mo ti explike la, dimoun sa. Isi, enn. Trwaziem letap, se "wadribuhunn", vedir enn ti kout rotin ar miswak sa. Ki madam la, ou tous li enn kout miswak ki pa'nn gagn dimal osi, be lapolis. Lapolis direk stasion. Dayer, sharia pa pe dir bate pou touye la, pe dir enn ti kout rotin pou montre enn dezaprouval ki misie la pe dezaprouve par sa dezobeisans ki sa madam la pe fer. Zis sa, sa li enn zafer sinbolik plito. Wi, non? Right la? Me kote? Answit, ayat Koran ki dir, "Wa in khiftum shiqaqa baynihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha." Pa resi fer nanye, amenn enn ziz depi twa, to fami. Savedir enn dimoun ki zis, enn dimoun ki pou kapav fer lazistis de to kote. Hakaman min ahliha, enn selwi ki kapav fer lazistis depi so kote. Right la. Fini la. Aster kan donn divors, to bizin donn divors, si ena, si koumadir ena finalman bizin donn divors, to bizin donn enn sel divors dan enn leta de pirte. Ki vedir sa? Savedir kan sa madam la, li'nn fini gagn so period, kan li'nn vinn prop, misie la pa koste ar li, madam la dan so pirte la. Li pa ankor gagn relasion avek sa madam la, dan sa leta la ki li bizin donn sa divors la. Sa apel sa sunna, fason sunna. Ekout bien la. Kan li fini donn divors, enn divors, sa madam la oblize res dan lakaz sa misie la. Li ankor, dan enn sertenn sans, madam de sa misie la, ziska li pa gagn drwa sorti par limem, exsepte par so permision, e li gagn drwa abiye devan sa misie ki'nn donn li enn divors la, e sa sitiasion la pou kontigne pandan thalathata quru, vedir 3 mwa. E si dan sa 3 mwa la, koumadir, inn rekoste ansam, savedir zot re-retourn misie madam 100%, e sa divors la record dan sa misie la so account ki to ena enn divors, me selman madam la inn revinn pou li, parski sa inn deroule within 3 months, pandan le 3 mwa ki pa ankor depase. Kler la? E dan sa 3 mwa la, li pou res ansam, zot pou manze ansam, li pou trouv li toulezour, tou. Sinpleman ki li pa pe koste ar li, parski ki fer? Parski li'nn donn li enn divors. Si li koste ar li, savedir zot dakor pou refer otomatikman, li re-retourn so madam, kouma mo dir, selman enn record rant dan sa maryaz la ki ena enn divors. Si lekontrer arive, 3 mwa fini, savedir pa'nn koste, pa'nn resi fer, sa nika la aster ki arive, apel sa baynuna as-sughra, savedir li nepli so madam. Right la, li nepli so madam, madam la aster la, misie la, li pena obligasion de depans lor sa madam la, e madam la pena obligasion pou res dan sa lakaz la, aster li al lakaz so mama. Apre konbien? Ale, dir mwa enn kikenn la, kan li tann enn divors inn deroul koumsa, dir mwa. E zot panse si li ti deroul koumsa, lakaz la ti pou fini par kase ouswa ti pou fini par ranze? Par ranze. Ekout bien, hein? Letan ariv 3 mwa aster, trwaziem period inn fini, pa'nn rekonsilie, touzour li enn mem la, divors la. La, sa enn kou la, zot retom dakor, bizin refer enn nouvo nika avek sa mem madam la, pou redonn mahar. Savedir li refer nika ar limem, san, avek wali, refer parey, koumadir, la konbien divors ena dan account? Enn divors. Li revinn so madam? Wi. Deziem fason, nou aprann kouma li revinn so madam la. Enn, kan li within 3 months, kan li pandan le 3 mwa, e si li depas le 3 mwa, dan pandan le 3 mwa, li pena pou refer nika, redonn mohar la, hein. Me kan li depas 3 mwa, setadir pa ti refer, li fini depas 3 mwa, la, misie la pena pou depans lor li, e madam la pena pou res dan sa lakaz la, li al dan lakaz so mama. Aster li al laba, anfin, inn deroule, bann dimoun inn rekontign koze, dir korek, inn refer, la, li bizin refer nika ek sa mem madam la. Right? Li redivors li, li vinn enn deziem divors. Lor trwaziem kou, lerla li pa pou kapav retourn ek sa madam la, exsepte si sa madam la, li fer nika avek enn lot etranze, e si sa lot etranze la inn divors sa madam la par lager, pa par aranzman avek premie misie, pa gagn drwa, sa apel sa tais musta'ar, Rasoul sallam inn defann sa kiksoz la, lerla ki li bizin al fer nika avek enn lot dimoun, si dime li divorse laba, lerla sa misie la gagn drwa refer nika. Kler? Ale, explik mwa. Dir mwa, eski divors pe travers koumsa? Bann abitie donn li trwa enn sel kou, fini enn fwa li. Ah, be enn dimoun inn fini marye. Li inn fini divors, li pa konn sa ki pe dir. Be kouma sa sosiete la pou deroule? Kouma sosiete? Kifer pa pou ena boukou divors? Normal pou ena divors. Be toulezour nou gagn ka divors pou okipe. Be mo pe montre zot ki Koran, ena solision. Ena solision dan Koran. Me selman fodre le misie ek ladam, zot bann dimoun ki gagn formasion pou soumet divan lord Allah ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan zot gagn sa formasion la, kan pe diskite, kisannla ki pou vinn ziz, kisannla ki pou donn le zizman ant sa diskision ant sa misie ek sa madam la? Kisannla? Al-Quran avek As-Sunnah de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan Quran, ena solision pou tou kiksoz. Zour Qiyama, kouma zot kone, mo'nn fini dir semenn pase, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya Rabbi, inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'an mahjura." Aster kan mo pe koz ar zot lor Quran la, mo pe expect ki tou dimoun konn lir Quran. Si enn dimoun pa konn lir Quran, li al rod enn profeser li pou li aprann lir Quran. Li'nn mor, li pe aprann, li sorti dan petrin, li pa pou gagn difikilte. Selman li'nn mor, li pa konn lir Quran, li pa'nn fer zefor pou aprann Quran, so sitiasion grav. Alor, enn mousalman, li napa posib li pa konn lir Quran, mem li pa'nn al lekol zame. Selman li, li al rod so profeser, si ena pou peye, li bizin peye, li pey sa profeser la, mo bizin aprann Quran, e li, si mo bizin aprann toulezour, setadir mo pe rod dir minimiz laps de tan ki pou pran pou aprann lir Quran, mo bizin fer li. Me si arive li'nn mor, li pa'nn resi kone, ki zot panse? Allah Ghafour Rahim. Wi, non? Me si, kouma dir, kontigne pa aprann, pa aprann, pa aprann, pa aprann, mem pa aprann ditou. Ou sa kan pe koumans enn leson, kot mwa dan masjid, mo ti pe dir bann frer, kan mo koumans leson Quran pou tou mousalli, kan mo dir zot koumsa, kan mo trouv enn dimoun pe ale, savedir seki mo understanding, dir mwa li konn lir Quran. Me selman pe explik Quran depi le komansman, enn dimoun pa asiz dan leson e li pa konn lir Quran, sa la ena problem la, la ishkal. Kler? Alor, sa, se enn lot rezolision ki nou bizin, ena kat, trwa, kat rezolision ki nou'nn koze, mo pou dir avan mo termine, ki enn dimoun, li bizin pran rezolision, li bizin rod so profeser, li ena pou pey profeser parey kouma li pey pou so zanfan gagn CPE A plis pou li gagn Form 5, 6 inite, pou li gagn HSC, si ena pou peye, li bizin peye. Al rod profeser, asiz ar li, e mo sir ki dan sa kominote la, bann la pa pou pran kas pou montre ou Quran. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini dir, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Meyer parmi zot, se selwi ki aprann Quran e li ansegn Quran. Me bann dimoun pou anvi vinn meyer dimoun. E li gagn drwa pran so larzan, si li pran sa, so hak sa, li gagn drwa pran, me selman, nou, aster, mo'nn fini dir zot sa hadith la, imazine kantite rekonpans ki enn dimoun pou gagne kan li pe aprann lir Quran, li pou rant dan hadith, pran konesans. E ki main konesans nimero 1 ki ete? Kot sorti? Hein? Dan Quran. Alor, mo espere ki li kler, bann frer, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم وفقنا للعمل بكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq pou nou viv lor iman. Ena bann zafer inportan mo pou fer zot rapel la, nimero 1, se laport pardon ankor ouver. Nimero 2, nou, nou bizin sarye sa bon nouvel la pou donn bann dimoun ki dan dezobeisans, ki laport pardon ouver. Nimero 3, ki nou responsab pou nou pas mesaz dapre nou kapasite, biensir. Nou pa responsab pou al pas mesaz pa dapre nou kapasite, zame Allah pa pou ziz nou lor kiksoz ki nou pa kapav. E pa bliye, konsernan Koran, relizie, kan nou dir fami la relizie, papa la relizie, mama la relizie, tifi la relizie, est égal à kantite inplemantasion de bann lord Allah ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lord, e kantite res lwin avek bann haram ki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, sa apel sa relizie. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou viv lor sunna de Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e nou mor lor sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li anlev sa bann bala, sa bann tes ki li pe donn nou la, kot lavi pe vinn ser, nou kone, me selman tini ferm. Mo'nn explik zot lor sa kote spiritiel ki ena, istigfar, daroud, tawba, san vinn soumet devan abi pouvwar, abi, ekse de bann pri ki pe monte. Non, anmemtan, nou pran mwayin halal, anmemtan nou rod mwayin spiritiel, anmemtan nou fer inkar lor bann abi ki pe fer lor sa kominote la. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر الشرك والمشركين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.